Ok. Na tur hende. Mi Anochi. pone mi camera ku nan ta mira mi ora ei. Mi wak ku e pone bisa bo share. Ok, be to obedience. Ok. Despues despues mi ta pone e PowerPoint e ora ei, Steven. Ku sa papia Abli? e prome anto e ora ei. Ta tende bon toh? Sí, sí, sí. Scucha bo. Espero ku tur entende mi bon. Ok, un bia mas felis anochi. Nos ta ban papia un tiki di e e mensahe di e tres angelnan. E mensahe di e di e tres angelnan ta hopi uitgebreid. E ta hopi hopi grandi, tin hopi kos den dje. Pero nos ta ban papia di un tiki di dje, pasobra mi ke bai papia ora den e parti di obedensia tambe den e tres mensahenan di e tres angelnan. Manera tur rumannan ta, nos a biba kaba den e promé di dos, nos ta den e di tres pa drenta den e di kuater. Mi ta explica un beki tambe ta dikon. Si nos tur sa of sa ku tin e buki tambe The Spiritual Gift of Early Writings ku ta primer eskrito ku por lesa den tokante di e di e mensahe di e tres angelnan. Nos mester komprendé tambe ta dikon Dios a pone e mensahe di e tres angelnan aki. Anto nos ta papia un tiki dje di esei, kiko Dios kier a hasi ku e mensahe di e tres angelnan. Pasobra ki ora nos ta papiando di e mensahenan di e tres angelnan, di wara wara mi wara mi bai di e televishon wara. Ok. Mhm. Ok. Mi ta bek aki. I'm sorry ora ta snei dor ku mi a pone kantikanan pa e yu skucha. Despues yu a bai sinta den den sala ku mi kasá, anto yu rekemendi ta paga e televishon numa e ora ei. Ok, e e mensahe di e tres angelnan ku ta kuminsá na versíkulo seis di Revelashon dieskuater, Revelashon dieskuater, anto nos mester komprendé e ora ei kiko, pakiko Dios a duna e mensahe di e tres angelnan. Sa ku nos ta ban rète kompletamente den tur tres, pero mi ta duna ku e dos proménan sigur, Steven. Anto mi ta kere próksimo bia òf esnan ku ta sigui despues mi lo papia tambe di e tresnan konhuntamente huntu e ora ei. E mensahe di e tres angelnan ku Dios a manda ku nos por lesa na versíkulo seis etsetera, kaminda ku e ta bisa mira otro un angel ta bula meimei di shelu i tabata tin evangelio eterno pa anunsiá, pa prediká, ingles ta bisa bo to preach unto unto them that dwell on the earth, and to every nation, kind, tongue, and people. E mensahe aki Dios ta tabata tin un propósito ku esaki. E mensahe ku a kuminsá, bo por bisa ku William Miller, E mensahe aki tabata tin un, un, kon mi por yam'é? E tabata tin algu den dje pa ku Dios su pueblo den e tempu ei. Nos tur sa ku na diesocho, 1843, e mensahe di e promé angel a start, bo por les'é tambe den Early Writings òf bo por les'é tambe den e buki Spiritual Gift na na 1843. Anto e ta asina profundo ku Dios tabata tin un meta ku e mensahe aki. E mensahe no solamente, no komprendé, solamente e mester a wòrdu prediká na henter mundu, pero e mensahe di e promé angel di dos angel tabata un mensahe di sefta e iglesia di Dios den e tempu ei. Nos tur ta kòrda na 1844 kiko a tuma lugá. Anto mi ke lesa un parti sumamente interesante. Laga mi lesa si si versíkulo 7 tambe mesora i ora ei. E ta bisando bisando ku un gritu duru, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra ora di su huisio a yega. Anto and worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of waters. Ke men ku su mira e mensahe ku e mester a bai aki, no solamente e mensahe ku nos mester prediká na henter mundu, pero Dios tabata tin un meta pa ku e pueblo di dje den e tempu ei, pa forma e pueblo di Dios e tempu ei. Nos tur sa ku Iglesia Adventista no a lanta na 1844, el a lanta hopi mas despues di esei, el a duna e nòmber di Iglesia Adventista. Pero den e temporada ei di di William Miller, Armando White, tur esnan ku tabata studia e e Beibel den e tempu ei, e ta bisando kinan el a wòrdu diseñá pa lanta e pueblo, pa trese e pueblo na un tèst, ya, na un tèst where they shall decide, kaminda nan lo bin disidí. Tambe lesa fe kuminsamentu, kaminda hermana White ta bisa e ora ei, I saw that God, mi a mira ku Dios, was in the proclamation of the time in 1843. It was designed to arouse the people and bring them to a test point where they should decide. Minister, the minister were convicted and convinced of the correctness of the position to take on the prophetic period, and they left their pride, their salary, and their churches to go forth from place to place to proclaim the message of the three angels' message. But as the message for heaven could find place in the heart of both as every few of the professors minister of Christ. I kiko ke bisa nos aki nan? Bèrdat nos ta prediká e e e e e mensahe, òf nan a prediká e mensahe den e tempu ei pa teme Dios i dun'é gloria, pero e e e e e mensahe ei tabata tin un tabata tin un mensahe ègt pa e tempu ei tambe di e pueblo di Dios pa lanta nan for di soño. Anto hermano ai ta bisa bo ku e mensahe aki, e chasko ku nan a haña na 1844, nos sa ku 18, manera a bisa kaba 1843, drenta 1844, e mensahe e promé angel e di dos angel, ya, tabata ta pa trese un sakudimentu den e iglesia di Dios den e tempu ei. Ta p'esei, ta p'esei nos tur konosé historia ku hopi aña ora nan a e chasko ku nan a disidí di bandoná e mensahe i bai hasi nan kos normal kaminda e sobrá otro hendenan si a sigui studia bèk atrobe. Anto e ta bisando e mensahe di e tempu ei, mi ta usando un study Bible, no di King James Version, di Ellen G. White, anto e mensahe di e tempu ei tabata un mensahe di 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 òf kapítulo 14 tambe tabata un mensahe sumamente interesante. Ku e skritura aki mester a wòrdu kumplí direktamente dor di Juan, nos ta kòrda Juan Revelador. Nos ta haña parti aki skibí den Review and Herald, òktober 13 na 1904. E indi e e indi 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 kon ta bisa e palabra yu? Identification, ya, identification di e tres angelsnan e ta bisa bo. Christ tabata Christ tabata pa bini pa segunda bes, pero pa prepará pa e evento aki hende mester tabata disponibel. He He has sent the first, the second and the third angel's message. This message represent those who reveal of no sorry, receive the truth and with power open the gospel to the world. Esaki nos ta inscribi den letter di Hermana White, letter shete nuebe na diesnuebe sero, diesnuebe sero sero. Pero e mensahe aki ta of e angelnan ta representa kada un di nos ku tin ku prediká e mensahe aki. E mensahe ta aki, e tres mensahenan aki ta asina profundo, manera mi a bisa, nos ta wòrdu bou di bou di e di e bou di e di tres mensahe ku ta bayendo, di tres angel, pa e sera, pa e kabe kulminá tur kos, pa e di di kuater angel tuma over di e Revelashon kapítulo diesocho, versíkulo unu ku dos. Ke ku nos por mira e ora ei ku e mensahe, alblief? Ta tende bisa algo hoy? Hallo? No, mi te kere con e mic lo a abri. Ah, ya. Revelacion capítulo 18, versículo 1 cu 2. Ke cu nos por mira e ora ei cu e mensahe. Ah, e grabacion pa pasa nos liber. Tende bisa algo hoy? Mi ta tende e grabacion ta feedback anto e ora ei. Ah, ya, ya. Bon mi te bin bei. Laat mi, wala, laat mi stop e share screen. Ok, lo hende zona mas. Ya, ora ora ta kla mi ta bisa mi ta pone e e parti bou di um, obedensia di e tres mensahenan di e angelnan. Keme ku nos por komprendé e ora ei ku e tres mensahenan aki ta asina asina importante, asina profundo, ku kada un di nos, kada un di nos por por komprondé esaki kon serio Dios ta tumando, kon Dios ta tumando tur e kosnan aki na kuenta. E mensahe bou di e promé angel ku nos ta papia un rato ei pa duna pa duna to give glory to God, pa duna gloria na Dios, ta ta nifiká ku mester revelá e karakter di nos, òf e karakter di Dios den nos. Pasobra hopi dushi pa prediká e mensahenan aki, duna Dios gloria, i aki pasobra kòmikamente duna Dios gloria, etsetera, pasobra ora di su huisio a yega. Pero nos ku ta prediká e mensahe di tres angel aki, Nos karakter ta revelá e gloria di Dios. Mi sa ku rumannan ta komprondé mi. Mi ta lesa ki hermana ta bisa bo den manuskrito, ya, dieseis, diesocho, diesocho nobenta, e ta bisa bo, To give glory to God is to reveal His character in in our own life. And thus make him know, i pa laga hende sa men ku e karakter di Dios ta biba di nos. Bon ku nos ta prediká, pero nos mes ta revelá e karakter di di Dios den nos daily life, den nos bida. And in whatever way we make know the Father or the Son, we glorify God. Então, e manera, de, de mesma manera ku nos, ku nos ta papiando di, di glorifiká nos, nos bida mester laga hende mira ku nos konosé e Dios i e Yu, anto ku nos ta glorifiká esei. Hermana ta ei tòg? Nos ta ei? Claro, claro. Nos ta ei, Amen. nos ta ei. Amen. Ok. Ke men di ku e mensahe di e tres angelnan ku mester wòrdu proklamá na henter mundu, manera ami semper mi ta bisa, e mensahe mester toka mi mes promé. Pasobra fásil pa bisa un hende, nos tin ku duna Dios gloria, teme Dios i dun'é gloria, pasobra su ora di huisio a yega. Pero kon mi mes ta tegenover di Dios? Kon mi karakter ta na Dios? Ke men di pasobra pa duna Dios gloria, ke men di mi karakter ta wòrdu mi ta òf mi ta revelá e karakter di Dios den mi bida. Esei ke men di to give glory to God. Mi por bisa tur hende, Steven, bo no mira ki nos tin duna gloria, nos mester duna gloria na Dios, nos gloria na Dios. Pero en realidad, mi ruman, mi bida mes ta refleha e gloria di Dios. Anto nos mester para ketu. So berdad, e ora di su huicio a yega. Era 18:44. Nos tur sa, Cristo a pasa den lugar di Santo pa Santísimo, su huicio a start. Nos tur sa esey. Ki ora e huicio di Dios ta pasa riba ami? Den e buki Palabra de la Vida del Gran Maestro Christ Object Lesson, Hermano White ta splica, Hermano White ta bisa e den ta bon pa rumannan por les'e. Nos tur ta bisa òf nos ta lesa, nos ta komprondé ku Kristu ta bini manera un ladron den anochi. Anto bo bai bo bai studia e parti ei, kiko ke men di Kristu ta bini manera un ladron den anochi. Anto hermano White ta splika esei hopi duidelik djesei, ku ta huisio ta pasa riba nos. Pasobra un ladron bo no sa ki ora e ta kibra hòrta. Nos no sa ki ora nos huisio ta pasa. Ta p'esei nos bida mester reflehá e karakter di Dios. Un sita tambe di hermanonan ta bisa, mi ta kòrda den kua buki, mi ta rumannan por kòrda mi, Cristo ta bini ora su ora su iglesia ta reflehá su karakter. Pero ta yega un tempu ku Dios mes ta bisa tambe, Ok, te aki mi a yega, ta basta. Awor, tin un parti sumamente interesante den e buki, den e revista Review and Herald, na aña 1906, ku Hermana White a skibi, ku ta July 5 òf 5 July 5. Skucha bon ke ta bisa. The time of God's destructive judgment is the time of mercy for those who have no opportunity to learn what is truth. Nan a comprende mi bon? Nan a bastante Ke men ke ta bisa Claro. bou di e titulo Large Number Accept the Truth. Anto e ta bisa den e tempu ei, den e tempu di Dios su huisio ya destruktivo, ta e tempu di misericordia pa esnan ku no tabata tin oportunidat pa konosé òf pa siña e bèrdat. Awor, ami ku bo, nos konosé òf sa di e bèrdat. Nos bida ta reflehá e gloria di Dios, e karakter di Dios. Sa ku ruman ta komprondé? Nos ta papia the present truth, no ta bèrdat? Ta papia di dje e bèrdat presente. Nos ta papia di dje masha bon mes. Kiko ta bèrdat presente? Pasobra tur tempu, for ora Génesis, Adam a peka den Génesis kapítulo tres ku Beibel ta registrá, no, ya kaba e bèrdat presente a start pa e tempu ei. Anto nos ta wak tambe tin un bèrdat presente. Bèrdat, Hermana White ta bisa nos, nos mester prediká e mensahe di e tres angelnan. Pero what about nos bida ku mester wòrdu reflehá den e mensahe di e tres angelnan? Pasobra Pablo di, predikando evangelio, anto mi mes bai pèrdí. Ta ku ruman ta komprondé mi? Claro, claro. Anto, nos por predica e mensahe di e tres angelnan, berdad? Ya, ora di dos angel a bini, mi menciona tambe na versiculo, na versiculo ocho. No ta berdad? Cu Babilonia a cai, etcetera, cu Babilonia a cai. Pasobra el a kai dòbel, tantu spiritual komo físiko, literalmente, el a kai. Ke men nos por prediká i masha masha bon. Ya komo ta un vigilia, mi ta kere mi ta kere e vigilia aki ta pa pone nos riba e kaminda ku nos mester ta. Pasobra dikon? Mi ta kòrda ántes, mi enfoke tambe tabata ta, mi tin ku prediká hende nan tende ki Hesus ta biniendo bèrdat, Hesus ta biniendo, mester mester prediká e evangelio, mester duna Dios gloria, fear God and give and give glory to Him. Pero ora mi a bai sinta profundisá den e tres mensahenan, anto mi di e mensahe aki ta prediká mi mes. E mensahe aki ku mi ta usa prediká, e ta predikando mi mes. Dikon e ta predikando mi mes? Pasobra manera mi a lesa den manuskrito kapítulo diesseis na diesocho nobenta, ya, to give glory to God is to reveal His character in our own life. Nos ta reflehá e karakter di Dios den nos propio bida? Ta. Anto ama yega na ama yega na un konklushon, ya, ama yega na un konklushon, e bèrdat presente pa Pale ta to obey God den nos tempu aki. Pasobra dikon? Ora tur e kosnan aki tuma lugá, Steven, tur sa kiko ta bai tuma lugá. Pasobra nos tur konosé profesia, nos tur ta studia, nos tur ta prediká. Pero ora e kosnan aki tuma lugá, ami ta obedesé Dios 100%? Sí, te kos. Pasobra na ken Dios a bisa, Bai for di mi, mi no konosé bo. Esnan ku Hopi ta bia hasi. nos ta kuele relat'é na iglesianan òf na otro iglesia, bisa si mi konosé Kristu den bo nòmber mi hasi kiko, den bo nòmber mi hasi kiko, mi hasi kiko, ta bisa bai for mi, mi no konosé. Kiko ta duru den e kos ei? Ku Kristu bisa nos, ami di 35 aña den e mensahe, pale mi konosé bo. Pasobra bo no a reflehá e karakter di mi. Ta felo. Ta duru. E dies birgennan, e fiesta di kasamentu, ku ta na kapítulo 22 di Mateo, ora e tata ku a hasi e fiesta pa su yu hòmber, E rei a sufri eso pa su yu hòmber. Ora e ta na final, e tata ta puntr'el, e bishitante, Ki mishi bo den e fiesta? Unda bo paña ku ta representá ku nos ta prediká, ku nos ta profesá to give God the glory? Bo tin e karakter di Hesus bistí? Ke men di ku e promé mensahe, e promé angel ku hendenan ka sali pa prediká, ta dushi ora bo les'el ku ta Dios mes a laga e chasco tuma luga. Bo les'el den e Spiritual Gift, volume un. Hermano, a bisa Dios mes a traha e chasco aki. Dikon el a traha e chasco aki? Pa saka e bagasnan den e tempu ei afó, pa sigui esnan si ku ta leal na dje. Anto esei a tuma lugá, den Spiritual Gift, capítulo capítulo 23, na página, esnan ku tene na ingles, nos a tene na ingles, den página 133. Mi rumannan, ta bisa mi ta bisa wak, papia papia di e tres mensahenan di Steven, lo mi tuma tres ora, kuater ora fei bo. Fei bo stan. Ta ku ruman ta komprondé mi. Sí, ta profundo. Asina, asina profundo. Anto wak, kiko e ta bisa nos aki? Manera na manuskrito 92 19 04. The church has become as described in the 18th chapter of Revelation. Why are the message of Revelation 14 given? Because, what do we say? Because the principle of the church has been corrupted. So kon di kon mensahe di promé angel awor na Pastor ta bisando bo aki na pastor mensahe di Revelashon 14 di kual awor duna e ta bisa pa motibu e prinsipionan di iglesia a wòrdu korompí. O historia ta ripití bèk atrobe. Ya. Kiko Dios a hasi? Trese un zarandeo na 1844. Ta bisa bo por lesa manera m'a bisa di spiritual gift. Trese un zarandeo na 1844 ku ora nan kere ku Cristo a bin loke Cristo a pasa di santo pa santísimo. Do tur esnan, hermano a bisa, tur esnan ku no tabata revela ta tin e karakter di Cristo a bandoná bai. Anto e ora el a duna su spiritu bèk di nobo pa esnan si ku a keda pa ban kuminsá bèk di nobo awor. Ta mesun kos ta bai sosodé atrobe den nos tempu. Nos iglesia ta den nos tur sa kiko ta pasando ku nos iglesia, òf no? Claro, claro. Tur sa ku iglesia ta wòrdu korompí asina. Nos tur sa e apostasia di Alfa i Omega. Nos tur sa esei. Pero what about myself? What about myself? Mi karakter ta glorifiká Dios? Mi ta mi ta revelá e karakter di Dios? P'esei ami pali no ta focus mas riba hende eifó etcetera ke kosnan. Loke ku mi ta focus ta pali abo ora bo huisio pasa kon Dios lo haña bo. Esei te ko. Steven dushi prediká e tres mensahe di tres angelnan. Nos iglesia ta master di e kos ei. Nos iglesia ta master. Mi tambe ta gusta e mensahe di tres angelnan. Te ora m'a para ketu predikando bisa einan duna gloria na Dios pasobra te a traha ten a te a traha a shelu i tera fontein etcetera ku tur e kosnan ei. Pero Pale bo por para den huisio? Bo por para den e huisio i adorá e Dios berdadero, Steven? No, no, esei ta e pregunta, pero. Mi sa ku ta komprondé mi. Koki ta hopi serio, bèrdat. Ta hopi serio. Sa ki dia tin atrobe lo mi lo mi lo mi bin bèk den mensahe di di dos aña. Mi ta kere yoshi si promé so mensahe di tres aña bèrdat. Pero ma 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 para ketu na e promé. Si e promé si e promé mi no a suprasá e promé mi no por suprasá e di dos tampoko. Ora mi lesa ku Babilonia kai Babilonia kai. the great city because she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Hermano bai ta splika nos, si nos a kustumá kibra e Sabat, no warda e Sabat manera mester ta, den último tempu ta fásil pa bandoná e Sabat. Rumannan ama bira wak mi ta wak mi mes na promé lugá. Mi ta revelá esei. Ya, e ta sigui bisa nos aparentemente di henter mundu ta kulpabel di di risibí e e e marka di e bestia. Pero, mi rumannan, Mi ku bo. Ta warda e mandamentunan di Dios. Bo sa mas mi sa si mi sa ku porque pa mi den Romanonan kapítulo shete lie lie dies Ok. ora ta bati aki 14 Romanonan kapítulo shete versíkulo 14. Ok, ora mi kue. Anto i ora mi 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 ke share e e e PowerPoint aki nanan. Ya, anto e PowerPoint aki ta bai nos ta bai papia di obedensia pasobra Revelashon 14 versíkulo 6 i 7 ta papia di obedensia. Sa ku ruman ta komprondé? Romano 7, 16. Romanonan 7, versíkulo 14, ke ta bisa nos? Utele. No, ta mir'é toch? No. Ok, pasobra nos sa ku lei ta spiritual, ma ami ta di karni, bendí komo esklabo na piká. Ok. Steven, kiko lei ta? Spiritual. Ta bo la hasibo un pregunta atrobe. Sa ku bo sa nan si. Si lei ta spiritual, kon mi por hasi warda lei? Bo mester bira spiritual pa ward'é. Exactamente. Mi pregunta ta bin, mi ta spiritual? Sí, tipo. 35 aña den iglesia sintá. Mi ta spiritual? Mi ta duna gloria na Dios? Mi ta duna gloria na Dios? I am fearing God. I am giving God the glory ku mi bida, ku mi karakter. Mi ta manera Dios ke pa mi ta. Nos ta kondená, nos, nos, nos ta kondená tur hende. Òf nos ta bisa tur kos, tur hende. Pero what about myself? Ivan, ga mi share esaki. Mi no, mi, ainda mi no drenta mes den e, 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 e di dos angel. Ta sumamente crucial. Sumamente crucial. Ora bo lesa na versíkulo, versíkulo no, sorry, página 35, bou di mensahe di e promé angel, e ta bisa ku Dios a saka tur e hipókritanan den e tempu di e chasko di diesocho kuarenta i kuater. E purifiká su iglesia e tempu ei, promé ku el a haña nòmber Iglesia Adventista. Iglesia Adventista start na diesocho seis dos bai ariba. Kier men di, Mesun kos historia ta ripití. Dios ta bai saka ami ku bo afó si mi ku bo no ta revelá, reflehá su karakter. No wak hende afó. Nos tin wak nos mes. Bèrdat, tin hopi kos ta sosodé den Dios su iglesia. P'esei zarandeo ta ei. A saka nan afó. Anto ami mester wak ku ami no ta un di nan ku Dios ta bai sakudí afó. Anyhow, unda mi a keda, Steven? Romano ta ta e ora, shete Ya, djes ya, e ora kuater. si ba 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 lesa Romano pa en bèrdat. Anto e ora ei mi ke pone e PowerPoint, Steven. Anto Sí, mi ta kere shete. wak un bia lo mi drenta den e mensahe di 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 e di di dos angels bastante bastante henter e luna aki bastante papia bastante papia over di dje toch? Sí, sí, juist. Henter e luna aki ta papia di dje. Ok. E e Con parti Teco. tambe ta hopi crucial caminda bisa bo cu un grupo grandi lo acepta berdad ki ta bisando bo den e tempo di Dios su su huicio destructivo ya ta e is the time of mercy for those who have no opportunity to learn the truth. Ke mende ku nos por komprondé esaki sumamente interesante, ya, ku loke ku ta bai sosodé, mi ku bo ku ta den iglesia òf ku a bandoná iglesia no tin oportunidat bèk si nos no kambia awor aki. Ke men di, e mensahe ku tin ku bin despues, ku mester iluminá tera ku tur e kosnan ei, si mi ku bo no ta revelá, reflehá e karakter di Dios ta fu. Nos no tin oportunidat. Steven, kon mi ta hasi pone e parti aki ariba, riba, riba? Share. Mi ta share òf mi ta mail bo ei, anto bo ta pone despues. Nos a mi e bek aki nanan, got it, ok. Mi hasi esaki grandi, full screen, ok. Yeah. Share screen, no? Sí, share screen. Ok, share screen. Ok, esaki. Share. Juist, exacto, juist. Sí, nos ta mir'é. Ok, nos ta mir'é ta bon. Mi no ta bai te ariba, ariba, ariba. Ok, e ta papia to obe, to be, be obedient. Ta bai nos tur konosé Samuel. Dios no tin mester sakrifisio, Dios ke obedensia. Yes. Esei Dios ke. Obedensia. Bo por ta lider, bo por ta ken ku bo ta, Dios ke obedensia. For di Genesis te na Revelashon, the Bible has a lot to say about obedience. In the story of the Ten Commandments, we see just how important the concept of obedience is to God. Den Deuteronomio nos por mira ke resumí, Obey and you will be blessed, disobey and you will be cursed. Ku nos por mira e ehèmpel ku ami nos ta haña den Tèstamènt, den e Tèstamènt Nobo, pa siña di tur e kosnan aki di Hesus. Oke, esaki ta un parti, Steven, mi ta mand'é, mi ta kere bo pa share, ku mi ta mand'é den mail pa bo, anto bo ta share Sí, ku e rumannan, yes. Ya, djis pasa lia lia riba dje, Obedience Part 2, anto i ta ban papia e ora ei. To obey is better than sacrifice. The, the sacrifice offering were in the, themselves no value den e bista di Dios. Ke men di, e sakrifisio no ta tin ningun balor loke e hendenan tabata hasi e tempu den bista di Dios. They were designed to express on the part of the offer their penitence of sin and faith in Christ. Pero, loke Dios su lei ta demandá, obedensia. Pero sin penitencia, sin fe i un obedensia di kurason, no tin balor. Ke mi por hasi tur kos, prediká, mi por ta kiko mi ke, pero Steven, si mi no ta obedesé Dios, no tin balor. Korekto. E no tin balor, e ta sin balor. Great Controversy, diesocho ocho ocho, página 634, na ingles. Meskos ku a sosodé ku Saul. Meskos ku a sosodé ku Saul. Saul mester a warda Samuel yega pa hasi e kos ei. Ta lesa parti bisa, While they refused to believe and obey some requirements of the Lord, they persevere in offering up to God their form servant of religion. There is no response of the Spirit of God to such servant. No matter how zealous men may be in their observance of the religion ceremonies, the Lord cannot accept them if they persist in willful violation of one of His commandments. Dios no tin. Steven ta para aki ta desi esaki anto mi ta mand'é den mail pa bo anto bo ta cosa yori. Yes. Obedience in the Bible, ya. Obedience in the Bible is the practical of acceptance of the authority and the will of God. Kuantu di nos ta apseptá práktikamente e outoridat i e boluntat di Dios? Nos ta biba di akuerdo ku Dios su boluntat? Nos ta bisti. Nos ta limpi manera iglesia di Revelashon 12. It includes both submitting to him and to expressing that submission in action, word, thought. Be obedience is to be in agreement with God. Si mi bida no ta obedesé Dios, mi no ta den akuerdo ku Dios. Yes. Which is to be in the position of power in Christ. Biblical obedience refer to trusting, submitting, hearing God's word, and surrender to God. Disobedience is the cause by rebellion, rebel, rebellion and distrust of God. Ku ta serio, Steven. Yes. Esaki ta e prome angel so. E ta serio. Yes, Parti, parti dje, parti dje prome angel ainda, ainda tin un Ainda, ainda ta kla. Ke, ke, ke men di pa nos por komprende bon, Steven, loke ku ta pasando nos ku ta forma parti di e iglesia di Dios, ami yama asina. Nos ta obedesé Dios den tur su rekisitonan. Promé ku mi prediká un hende, Steven, promé ku mi, promé, what is obedience, what, what does obedience mean? It's a simple term. It means hearing the God, word of God and acting on it. Esei. It is when we completely surrender to His authority and base our and base our decision and our action on His word. Ke mandi si mi ta biba, no ta hasi Dios, Dios su palabra mi bida, of mi ta obedece Dios. Anto e ora ei ban predica e mensahe di tres angel. Yes, e ora ei. Ora ei. Oh. This imply aligns our will to God's will, doing what God asks us to do. Esei mester sosodé. Yes, es mi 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 por concluí ori ku si mi bay predica tog sin ta obedece Dios mi mes, mi ta predicando un mensahe sin poder. Sin poder. Pasobra e Spiritu di Dios no ta kompañá mi bai, pasobra mi mes no ta obedesé Dios 100%. Mi mes no ta obedesendo Dios. Ya, but by praying in Christ, in Christ's name means much. It means that we are to accept His character. Yes. Manifestá su spiritu and His work. P'esei, Hesus a acepta di bou di bou di un promesa, bou di condicion. If you love me, he said, keep my commandments. He saved man not in sin, but from sin. And those who love him, those who love him will show their love by obedience. Steven, si mi hasi un pregunta, nos ta stima Hesus? Nos ta stima Hesus? Bueno, ma di kere tur hende lo bisa si. Tur hende ta bisa si, pasobra niun hende ta bisa nan ta stima diabel. Amen. Amen. Niun hende ta bisa nan ta stima diabel. Tur hende ta bisa nos stima Hesus. Pero, mi stima Hesus berdad? Si mi ta bisa mi ta stima Hesus, if ye love him, he say, keep my commandment. Kiko ta mi, kiko ta mi, kiko ta, kiko ta su mandamentunan? Those who love him will show their love by obedience. Ja. Na mesun. Asina bisa tur hende. Nos por prediká mensahe na tur hende. Nos por bisa tur hende kon biba, kon kome, kome vegetal, bisti bunita, sin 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 feita kabei wowo, sin seña den kabes, no sin lushi, nada drechi, nada di konai. Even, do we love Christ? No. Do we love Christ? Dia nos a siña stima Hesus. Sin will become hateful to us, Desire of Ages. Dia nos siña stima Hesus, kiko ta bida eterno? Konosé Cristo. Exactamente. Ora mi konosé Hesus, esaki lo ta parti di mi bida. Yes, yes. E temor, e temor pa Dios ta odio kontra piká. Kontra piká. Awor, nos tur ta biba di akuerdo ku Dios su boluntat. Hesus di, Loke ta imposibel pa hende ta posibel pa Dios. Amen. Enton loke nos tin ku hasi ta, the present truth is to obey God 100%. Pa mi terminá, Steven, ban ku mi den e buki di, mi Bijbel ta. Di e, kon si mi Bijbel? Steven, si mi no ta ekiboká, wak pa mi no, un Kronika 6, 19 segun mi. Un Kronika 6, 19 segun mi. Si no ta dos kronika, warda mi wak pa mi termina awe nochi. Otro un bia, si acaso si bo sta no ya rabia riba mi awor aki, bo ta por bisa mi bek. Ota dos. Dos, seis, nuebe, den wak. Dos, seis. Dos, seis, nuebe. Dos, seis, nuebe, ota nuebe, diesseis. Warda mi wak. Ah, sí, diesseis nuebe, sorry. Di unu, un Kronika? Dos, di dos, di dos Kronika pa nos sera awe nochi. Otro un dia bo bisa mi yora, mi ta, mi ta kaba, mi ta kaba um, uh, e prome angel pa mi drenta e de di dos angel. Ok. Pasobra si e prome angel, mi bida no ta duna gloria na Dios, no ta teme Dios, duna Dios gloria, e di dos angel no tin nut. Juist. Bo ta Te pa kai mi huntu di kuné. tres. Te pa mi por apseptá e di e di kuater angel ku tin ku bin. Juist. Bañ'é? Esei to? Ok, sí, esei, korekto. Paso wowo di Señor ta move bai bin dor di henter tera, pa e por sostené fuertemente esnan ku nan kurason ta kiko? Kompletamente di dje. E ta papia di mitar, mitar kurason? Kompleto. Shen por shento. Shen por shento. Awor, mi pregunta ta, promé ku mi bisa wende, abo tin ku hasi tal? Bo bida ta shen por shento pa ku Dios? Kon Dios por bendishoná nos anochi? Yes, Take over. yes. Ja. Mi ruman Palé, Dios No tin bendishoná pregunta? bo. Tin pregunta? Aha, sí, rumannan tin mag, eh. Promé ku mi bai, pasobra mi bai wak mi bai hasi mi diligensia. E rumannan Tin kere. pregunta, Jordi. Mi ta Sí. kere ta duidelijk. Ese. E ruman Sorry Palé. ku mi ke pidi mi diskulpa ku mi por a papia tiki duru. No papia duru pa boso, ma papia duru pa mi mes. No, pero ta Anto, asina ta. papia ta, ta pa mi mes. Anto, nos tun, tun hende ku a hisa man si ku mi, of no? No, no hisa man. Hende rumannan, pasa un felis anochi. Sigui Yes, ke sobrá yes. oradornan. Laga nos Amen. bisa Nos e ta otro un biaha ku Dios su Te danki pa e mensahe, Ta brother. ebo y ora, Steven. Sí, nos ta contact pa nos por sigui cu e otronan. Ah, wel bon. Nos a caba cu e prome, sigui cu e sobra. Bo. Lo mi, lo mi volg bastan riba mi telefon. So aki na cas mi ta riba mi laptop, pero mi ta join riba mi telefon, sigui pa mi bay pariba di. Ah, wel bon, bon, bon ricaminda. Ruman tur, bon nochi, felis mainta na Hulanda. Nos ta tende tur cos bon. Bo. Amen. Danki, Amen. ruman. Amen. Danki p'e mensahe, brother. Amen. Amen. E tabata tremendo y loke brother a bisa hopi di nos por ta no a para ketu pero tabata tremendo mensahe ku Dios a papia na mi mes obviamente mi mester a para ketu mira berdad na mi mes. Danki brother. Amen, amen. Amen. Juist. Amen. Kere nos tur, hombre. Nos Amen, tur. amen. Gloria na Dios. Duna Dios Amen. gloria. Amen. Amen. Yes. Eso sí, ora mesun koki. Eh.